aha rero tugiye kubona ibikoko sha sinzi ukuntu babyitwa mbega babyita ngo Giraffe, imbogo. Giraffe zirahari? Oya. Hari buffalo. We kirofa. Mumbonere rero. Hategana n'amaguru. Naga niyo modoka. Murabona? Parike de Ruvubu. Parike de Ruvubu. Turahashitse. Cyabiri twaye iminsi 10 mugabo turahashitse. Murabona? Abwire bro. Musanze imisi yayibaye myinshi ariko numeriuka turashitse. Wow. Hariya ni mbega ni Tanzania. Muyinga. Oya Tanzania iri heno. Inyuma. Imbere naho. Muyinga. Oya mvuga ibihugu. Mu Rwanda. Hari imbere. Amabuye yo asa neza urabona ko no handitse ego nabyo tubonye ubwo ni buffalo ego ni buffalo Imana ntacyo tubwiye ni umunezero kwanza wo gushika ngaha muri parike yacu nationale ya Ruvubu. Yego. Nkaba rero niteguriye kuja gutembera kugira ibikoko aho bigeze ko bibayeho. Murumva rero aho mutashitse kuri muzamuhombye no musi rero ni kubereka ibintu bihari kugira namwe nimwaronka akanya muzoze muhatembere mubone ico dufise ngaha mu gihugu cyacu. Urabona ko dufise ishyamba nyinshi huzuyemo ibikoko bitandukanye. Murabona aho tugeze hagati na hagati. Murabona ko hariyo des arbres autochtones, des plantes autochtones. Saura pe ni kuvuga ibiti byahanye naturel ibiti cimeza bashaka kutubwira ibikoko bihari ngaha kuri park. Bisanzwe hari bwoko 40 muri bikoko bivyara ivyo bita les mammifères mu gifaransa. Rero mu ivyo les mammifères turafise ivyo bita les espèces phares, les espèces emblématiques biza ubwa mbere n'ivyo imbogo, indonyi n'imvubu n'ivyo biza ubwa mbere ivyo bita les espèces phares. Hanyuma turafise kandi n'ibindi bikunda kuboneka apart y'ivyo ingeregere, isasu, impongo, inzobe, tukagira n'ivyo bita les primates mu gifaransa. Ibikoko bimeze nk'abantu, ivyo ni nk'inguge. Ibikoko bimeze nk'abantu? Les primates ubwoko bw'amasenga. Hari inguge, hakaba icondi, hakaba inkima, hakaba n'inkende. Batugira n'ubwoko 40 10 bw'amafi. Amafi, les poissons, 14 espèces de poissons. Aho ntuzeye tilapia niyo twita poissosha zizi bwa mbere. Chaba n'ubwoko 150 bw'inyoni. Aho hari muri oiseaux migrateurs, inyoni mvamahanga, mvamakungu hamwe n'amazi zose dentaires zisanzwe ziba nko ngaha. Yego. Salut, umeze neza? Twagiye muri Parc Ruvubu. Quand même. Abaramfashe nk'umupayizano kandi birambabaje cendeka kuba amakuru. Turafise ubwoba bw'ibikoko. Barambitse na baguma bancira muri video ndabihevye baguma bamba.
Ubeshya. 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 Igiki? Antilope hajya. Antilo. Ah, irambona. Irambona. Ni punda. Antilope. Ndoni. Baby. Ni kumuremera ku vya pariki kumuremera. Cankuzo. Uvuye kuri Cankuzo ku ntara. Aha rero turacyari ku rugendo rero ndababwire. Hari isazi nyinshi mpenga mdashit. Ndababwire. Ubu tumaze kubona ibikoko bibiri. Hang. I want you guys to really see what I'm seeing right now because this is such a once in a lifetime memory that I'm going to be kept with, and I just want you guys to see what I see and just take a look at this stunning view. So you can see that besides the animals, there's also beautiful landscapes, beautiful eye-catching landscapes, absolutely amazing. So make sure that you make time to come here and see what I see, because I don't think this camera is doing any justice. Actually, I think you need to actually see it with your eyes to actually see what I see. Wow. Burundi kundi gihugu chawe ibukiyo hataruzogi ukiyagira batakizi abatakizi bakimenye kubera imisozi yawe ibiyaga byawe akayaga kawe. Hello guys, mumeze neza. Bafite ibintu byinshi byo kuvuga. Sisi ukuntu babivuga ijambo rimwe gusa, Uburundi ni bwiza. Franchement Uburundi ni bwiza, busa neza. Ha mica kabiri hariho abantu bazi ko ibujumbura ariho hantu hatisa mugabo franchement guys sibisa n'amajambo no bivuga, sifise n'ingeno bivuga, haratisa hasa neza. Je vous invite kuza kuharaba. Mwumvise no kuza kuharaba. Haratesa franchement, haratesa. Wewe ubona gute? Ni jewe misanzwe naryohewe sana cyane gose kubera ko ndabona akayaga keza ku Burundi, shamba ryiza, ibikoko byiza. Urasigaye byo kuraba ico bita imbogo, inkende. Yego. Let's go and see. Sawa. Twaje amasaha agoye, nta bikoko byinshi twabonye. Mu gatondo twafatira ariko na next time. Gufungura, baveke gufungura. Bosati. Ivyo nyene. Ngabo mwumve yuko haratesa guys. Mu Burundi haratesa. Bavuga ati mushakuza muze mu gatondo kare. Sivyo? Kandi ntimwibagire amafaranga muhira. Musugumesha. Gezao cyane. Iki bacita percobusis angolensis muri norate bisigura umubanga.
ni igiti kigira kabiri mu biti vyinshi biri muri parike kuko icambere n'umunazi rero iki kirakomeye cyane cyo gituma muzobona abantu benshi mu mitumba iyo bahaze urwagwa bangumviriza umubanga batago koko ngumviriza umubanga kiba ari iki igiti rero aba ari karigiriranya nacyo texte doneyana rupana riki ya teriforia pari na riki ya teriforia umunazi ico bacita fikistoningi amazina yabaye découvert ibyo ni ibiti by'ikirundi ibyo ni ibiti bakoresha abashakashatsi bakoresha no scientifique kuvuga umurundi ahuye n'umufaransa agahura n'umuganda n'umwongereza n'uwo kwa paparia muri umuntu uze mu Butaliyano bose bakoresha denolate kuko nico niko runyi bahurira ko bose abasheshe ibyo ni ibiti by'ikirundi bagita plante autochtone ce sont des plantes naturelles zitavuye hanze yego none ushaka kutusigurira kumenga ngaha mu Burundi menga ibiti by'ikirundi menga byaragabanutse cyane bisanzwe ibiti by'ikirundi bituma byagabanutse ego twebwe hano biriho kubera twe turabikingiye mugani igituma mu Burundi bigabanuka nirigwirirana ry'abantu no kuvuga ahantu hose hari amashamba ubu hari amazu ndabaha karorero uko abantu baba benshi niko barima hanini ko nk'ubu nkajewe ahantu ndima siho nzorima mu myaka 30 mfise abana bakuze ushobora gusanga abana nanje nabo bakeneye kurimisha ugasanga rero bigenze nk'uko nje gituma rero ibiti turabihona hama aha naho hari kibazo mwabajije kumenga ibiti ngo ni bikeye iyi bayita parke à savane no kuvuga ni parke un peu ouverte nico gituma hari n'ibikoko bita les herbivores comme ajya mabifre amantilope yaba hatari uvere nkuku biba bihaza bikine hano habona kuko ntuzeye l'objet de la création du parc de la Ruvubu ni la conservation de la faune sauvage muga mu kibira ni conservation de la flore sauvage kubera aho urabona ko ibiti biri sere ni kuvuga twebwe atabikoko iparike yoba kuko nta biti novuga ndangakaranga byinshi bihari ego biriho les plantes sacrées comme les cordia africana imivuga ngoma hariyo les kigere africana zo bita ibizunguti n'ibindi biti mugani ahanini twe dukeneye ko tubona ntuze richesse phonique iri élevée par rapport à la richesse floristique ego na richesse floristique turayikeneye ko c'est la biologie murazi yuko les plantes ziduha didoro guzicene kasadi gaz carbonique ikindi naco harabaho ikintu bita nkiyo habaye ibintu by'ibira bijya bikoko birasa bajya ibintu byo kurasa ibi biti bica bikwega bijya vyuka bigaca bibisokreta gaca bigiye bita carbone niko kamaro k'ibiti yego navyo kubijanye n'ikibazo muriko murambaza kubera iki muri parike hasha cyagira gute misanzwe harwo kuburi bw'imiriro aho umuro wa mbere bita fait de gestion cyangwa bita fait de pâturage hakaba n'ubundi twokwita nka fait criminel par exemple nababwiye ko ari ubwoko 40 bw'ibikoko bivyara rero ibirenga 80% b'ivyatsi rero iyo bibuze ubwatsi bifungura bijya bice bigenda kona imwe bene gihugu cyo gituma rimwe tugira ico bita fait de gestion nkaha turi mu kuhaturira kugira ivyo by'ibikoko bironka ubwatsi bijya ariko twebwe ku kibazo benshi baguma bambaza ngo none ngo ibikoko ngo ntibicabisha ibiki twe turagira rotation ngo tuzobabira aha tuhareke ibikoko bizoba biri ngaho turi kungira ngaha
uhamukazimya gute je ndaho nyene